Assalamu alaikum. Añí así aijja sair kelasor life skill loiyéne. သင်ခန်းစာ 1.3 mazé así. 1.3 mazé así de ဆေးလိပ်သောက်ခြင်း, ဆေးလိပ်အန္တရာယ်. ဆေးလိပ်သွန် အန္တရာယ် ki ki ó buli hoilé ဆေးလိပ် အန္တရာယ်. Añára saidde cuñça hánolla ki ki luksan ó, cuñça háile ki ki ó, inoré saiyum de. Saidde óile nise giya diye sóbi diye diyan, ei sobok forónolla añárattún cíka foribó de ki buli hoilé, cuñça háine ki ki side effect ó, cuñça háile hoilla side effect ó nan dóri buzáibo. Ar cuñça hánattú basa foribó de yíanoré zani faijjó. အောက်ပါပုံကို လေ့လာပါ။ ဘယ်လိုနားလည်သလဲ။ အောက်ပါ na, nisottún asé de nisor pongor bóle leila gorí sai, ဘယ်လိုနားလည်သလဲ, hoilla buzá zar. Ek dhakottu eddúa sada faní, ér bútore uggúa sigaret dhali diye, sab bade saádde, sigaret íbattún faní ín hoilla hoilla ói giyói, rong hoilla ói giyói. Tóile son, ဖော်ပြထားတဲ့ ဇယားကွက်ကို ဘယ်လိုနားလည်ပါသလဲ။ Dahá diyé de ére zeyar mazé ki ki buzá za bóle. Aró nise zeya diyé de, e zeya nan mazé ki buzá za son. Añára sóbi gán sai. Ek saidottún dahá za de fua uggúa, fua itar hattán so, itar hattán so. Tar mani óilde, ite ze asé, ite ze asé, ite óilde itar dillan, itar hattán zenan asé, nan óilde holiza zenan asé, nan óilde hala, itar holiza zenan asé, nan saf. Te húbuhú itar holizare nise aní dahaiya. Yián son, yián mazé saf, yián mazé kintu moila. Tóile añára buzít fari de, cuñça háile éilla de, cuñça háile duña ziín asé ín zade gole goi, feçor bútore, feccar bútore zade gole goi, fecca ín éilla táke, mani beci beci hosora ókkol lagi táke. Etolla bóli añárattún cuñça hána fore fela foribó, mani no gora foribó, cuñça hána no, cuñça no há foribó. Tóile sai añára. ဖော်ပြထားတဲ့ ဇယားကွက်ကို ဘယ်လိုနားလည်ပါသလဲ။ ဆေးလိပ်မသောက်သူ Eggúa óilde eçé ekkán dahá diyé de ဆေးလိပ်မသောက်သူ. Ite óilde selei no hoó. Ite óilde ဆေးလိပ်သောက်သူ. Ite óilde selei hoó ya. Tar mani itar mukkán dahá zar de beci gom mikká dahá zar, bála mikká dahá zar, itar mukkán dahá zar de beci hosra mikká dahá zar. Zane ki? Añára zane ki hoi? Éilla óile, dahám. Itar mukkán son, añára eçé hoitó sai tóile. Ekkán sóbi. Tóile añára sai, eçé uggúa manúic tóilam añcir. Ar ekkán dile itar zodi añí zodi ikká di ferecan gorí. Tóile itar muk zenan asé nan óilde ferecan muk. Itar muk zenan asé nan óilde saf muk, éilla mikká. Kúcir muk. Etolla cuñça háiye de itar, cuñça no há de itar duni bóle cuñça há de itar. Itar fecca nile budi. မည်သည့်အကြောင်းကြောင့်ဖြစ်စေ ze honó hálot loi ók, ဆေးလိပ်သောက်မိပါက cuñça hái dile, ဖြတ်ရခက်ခဲစေပြီး mani cuñça hánare añára zodi cuñça hoóde nan dóre no hái, no hón nan, mani cuñça hoóde nan fiyák gorón nan, hocto de etolla, ဆေးလိပ်ဆေးသွားတတ်သည်. Ar cuñça kuroi zagoi, cuñça kuroi zagoi, cuñça hoóde nan dóre no hái ne adot gorí no fare, cuñça zodi hái dóile, cuñça hánar adot ói zagoi, etolla, honó dóronor loi zodi añára zodi cuñça hái dóile, yián dóre giya gorí felaite, mani cuñça no há de adot gorí felaite, cuñça hánare bad dite beci hocto de etolla, añára cuñça no háiyum. Nise hoódde son. ထို့ကြောင့် etolla bóli ဆေးလိပ်သည် selei ziín asé ín, cuñça ziín asé ín, စိတ်ကို dilore, စွဲလမ်းစေသော tánai de, mani dilore beci attractive raké de, အရာတစ်ခုဖြစ်ကြောင်း ekkán sis ói de etolla သိထားရမည်ဖြစ်သည်, añárattú zana foribó. Cuñça hoóde nan dilore cuñça ikká attractive gorí raké de, endilla ekkán sis de etolla enan dóre añárattú zana foribó. Eçé son, cuñça ki hon? ပုံတစ် mazé. ဆေးလိပ်ကို ကိုယ်တိုင်သောက်ရင် seleire cuñçare zodi nize nize hát dóile, ဆေးလိပ်ငွေ့ကို ရှုရှိုက်မိရင် ebong cuñçar duñare añára zodi thainni dóile, ဘာတွေဖြစ်နိုင်သလဲ ki óit fare bóle. Tóile eçé horgán dóri sai. ကျွန်တော်ကတော့ ဆေးလိပ် ပေါ့, itare ite hoódde añí elem de uggúa cuñça, ကျွန်တော့်ဆီမှာ ခင်ဗျားတို့ကို ရောဂါတွေရစေနိုင်တဲ့ အရာတွေပါပါတယ်. Añáttun tuáñra biyaram óibo de sis ókkol ziín asé, ín añár eçé asé. Biyaram óibo de sis ókkol asé. Ki ki buli hoilé, မီးခိုးငွေ့ ရှုမိတဲ့သူတွေလည်း dúa, suñçar dúa zetará ni thainné ítara ye bóle ရောဂါတွေ ရစေတာပဲ, biyaram ókkol fa, biyaram óde diya. တစ်ခါတလေဆို adikko dikka သောက်တဲ့သူတွေထက်တောင် hoiyattu baró dónik ရောဂါပိုရစေတယ်, ရစေသေးတယ်. Thaimor uore, thaimor uore, hoiyattu bare zetará ni dúa thane, suñçar dúa thane, ítarattún aró beci biyaram ó. Ese saitoli. Enottú sonala. ဆေးလိပ်ငွေ့တွေဟာ ဆေးလိပ်ငွေ့တွေဟာ ခန္ဓာကိုယ်ရဲ့ jisimor, ဆေးလိပ်ငွေ့, ဆေးလိပ်ငွေ့ mani óilde dúa ókkol, báf ókkol. Buzón? Zine niki báf ókkolor bútore, suñçar báf ókkol zin asé ín bóle gar ဘယ်အစိတ်အပိုင်းတွေကို hon part, hon hissá ókkolore ရောက်ရှိသွားနိုင်တယ်လဲ foóñsit fare bóli. Suñçar zibá niki ges asé íba, suñçar ges zibá asé íba, gar hoçé hoçé zait fare. Foila cúrut ódde ဦးနှောက်, foila cúrut ódde demakot za. Dui nombor ódde သွားဖုံးနဲ့ ကန်းတင်, dat, dator uoror fala, nisor fala, ín ódde niki ကန်းတင် gal. Tin nombor, အသက်ရှူလမ်းကြောင်း niyác thani de rasta íbat. အစာရေဖုံး, အစာရေမျိုဖုံး, mani añára hána gili foiccottú zibá niki giya asé ya, noroli asé ya, íbat za. Bade ar kiyót kiyót za buli hoilé, အဆုတ် mani óilde fecca, fecca zenan asé ya, fecca za, အသည်း hoilla za, hoilla za, အစာအိမ် bator hoilla za, သည်းခြေအိတ်, ó fecak raké de zibá zaga asé, kinir dháke zaga íbat za. Ín óilde añára hoçé hoçé za buli hoilé, suñçar ges íba hoçé hoçé za buli hoilé, eçe eçe zai de nandor buza foribó. Foila cúrut demakot za, bade datot, galot za, bade niyacot za, niyac thani de rasta zibá asé íbat za, bade hána há de rasta íbat za, bade feccat za, bade hoilla za, bade feçot za, bade ó fecakor hoilla za. ပုံ 3 ma saitole. ဆေးလိပ်သောက်ရင် añára zodi sigaret hái de óile ki ki ó saiyum tóile. Ekkán ódde añára zodi ဆေးလိပ်သောက် gorí de óile, suñça hái de óile, မောပန်းလွယ်ခြင်း. Añára asa, mani, ze honó ekkán ham goille mottón añárattú bol foribó. နှလုံးခုန်မြန်ခြင်း, dil beci beci dudduaibo. Mani, dil, mani honó mikkattú duñraile zeéndilla niki dil duddufai, éndilla goríbo. ချောင်းဆိုးရင်ကျပ်ခြင်း, ချောင်းဆိုး goríbo. Mani hañcaibo, ar golar mazé hañcani bazi tákibo, éndilla mikká óibo. Mani dil doro ói tákibo. သွားရည်ညစ်ပတ်ခြင်း, dat tar hosor óibo. အစာစားချင်စိတ် နည်းလာခြင်း, နည်းလာမည်. Giya ókkol, hána háibar mon cókkol homi zaibi. Hána háito mon nohoibo. Ere, añí ခြင်း dile de, ibun mane မည် hoiyon. မောပန်းလွယ်မည်, လွယ်မယ်, နှလုံးခုန်မြန်မယ်, နှလုံးခုန်မြန်မယ်, ချောင်းဆိုးရင်ကျပ်မယ်, သွားရည်ညစ်ပတ်မယ်, အစာစားချင်စိတ်, ဟုတ်တယ်, အစာစားချင်စိတ် နည်းလာမယ်, စဉ်းစားနိုင်စွမ်း နည်းလာမယ်, báfibar, báfani bóle homi zaibo, báfibar ability zenan asé na homi zaibo. ခန္ဓာကိုယ်ဖွံ့ဖြိုးမှု နှေးကွေးမယ်, añárattú zenan gar grown ói de ekkán jisim asé, mani bari de ekkán jinis zenan sis asé, gar bara homi zaibo. Ala sai tóile, lal lekka ekkán diye de na sai. Añára zettó niki giya gorí ဆေးလိပ် hái, ဆေးလိပ်တွင်, ဆေးလိပ် suñçar mazé bóle ခန္ဓာကိုယ်တွင်း, ခန္ဓာကိုယ်တွင်း အစိတ်အပိုင်းများကို, gar bútoror hissá ókkolor bóle ထိခိုက်စေနိုင်သော, mani agat gorí fare de, အန္တရာယ်ရှိသည့် အဆိပ်ငွေ့များ ပါဝင်သည်. Mani hoctho dit fare de hono endroya asé de, dangerous mikká, bicór báf ókkol camil asé bóle ဆေးလိပ် mazé. အဆိပ်ငွေ့များကြောင့်, e bicór dúa inor zoriya, အဆုတ်ကင်ဆာရောဂါအပါအဝင်, feccar kensar roga duni cóho, အကြားရောဂါများဖြစ်ပွားပြီး, oinno oinno biyaram ókkol óiyene, အသက်ဆုံးရှုံးစေနိုင်သည်, zibon mara loi zait fare. Tóile ar ekkán hoódde, ပတ်ဝန်းကျင်မှာ, atara fasor mazé, ဆေးလိပ်ရဲ့, suñçar, ဆိုးကျိုးတွေမဖြစ်ဖို့, suñçar, mani suñçar giya ókkol no óiyene, háraf ókkol no óiyene, ဘယ်လိုသတိပေးတားမြစ်မှုတွေ လုပ်ထားသလဲ။ Añárar environment mazé cuñça háno zoriya hoilla sóijo ókkol óde énnan noóibolla, hoilla uñciyar ókkol ar hoilla ruká ókkol gorí di raikké. Tóile añára dekí de, añára honomikká signboard dekíle, hono ekkán office or mazé dekíle, hoyek dóronor dekí, ekkán óilde signboard loi dekí, sinno loi dekí, ar ekkán añára e-sign doing, ei duanor mazé, အသက် 18 နှစ် မပြည့်သူများကို ဆေးလိပ်မရောင်းရ။ 18 bosór no furade ítarare cuñça no besi. No smoking area, hono cuñça hána zaga noó, mani cuñça hána zaga noó ennan. Tóile sai, ပုံ 4 mazé sai tóile. ကျောင်းပိတ်ရက်ကျရင် မုန့်သွားစားကြရအောင်။ Ezone hoóde na, iskul bondó óiye de din, iskul bondó óiye de din añára nasta hám, nasta hái zaiyum. ကောင်းတယ်၊ ငါတို့လည်း လိုက်မယ်။ Itará hoóde añára yó zaiyum, en hoiyé. ဆေးလိပ်သောက်ဖို့ သူငယ်ချင်းရဲ့ ဆွဲဆောင်လာမှုကို ကျွန်တော့် ကျန်တဲ့သူငယ်ချင်းတွေက ဘယ်လို ငြင်းကြသလဲ။ Ére ezone hoóde, အဲ့ဒီနေ့ကျရင် ငါတို့ ဆေးလိပ် စမ်းသောက်ကြည့်ကြမလား။ Ére bútore ezone hoóde, ére bútore hoóde, añára iskul bondó óile añára nasta háito zaiyum. Ére bútore ezone hoóde, ei din óile añára test gorí ne añára hono cuñça háiyum né, hái saiyum né, en hoiyé. Tóile añára bondú ókkole ki hoibo? Añára cuñça hána, cuñça hána zoriya bout kessú ó, cuñça háile enila enila ó, ki ki ó de índore beggín dóri buza foribó. Nise saiyum tóile añára. Nise mazé óile giya mazé de sai. ဆေးလိပ်သည် cuñça hoóde nan စိတ်ကို စွဲလမ်းစေသော dilore attractive raké de အရာဖြစ်သောကြောင့် énla siz de tolla, သောက်မိလျှင် hái dóile ပျက်ရန် ခက်ခဲပါသည်။ Mani cuñçare bad di felaite, mani cuñça hána, cuñça hánattu basi rakíte mone hoilé, cuñça hánare pek goitté mone hoilé hoctó. ဆေးလိပ်စွဲသွားပါက cuñça zodi beci mozun ói giyói dóile, ရောဂါများရပြီး biyaram ókkol beca beci ói ni, အသက်ဆုံးရှုံးနိုင်သည်။ Zibon mara loi zagói. ဆေးလိပ်သောက်ခြင်းသည် cuñça hón hoóde nam bóle အသက်ဆုံးရှုံးနိုင်သည်အထိ zibon mara loi zagói de dur foijjonto ထိခိုက်စေနိုင်ကြောင်းကို attack goréde mani asór foré de nan dóre bóle ကမ္ဘာနဲ့အဝန်း sára duniyar mazé bóle ကြော်ငြာထားပြီး ဖြစ်ပါသည်။ Añáráre coña gorí raikké. အသက်ငယ်ငယ်ဖြင့် ဆေးလိပ်သောက်လေ cóñço hálor mazé zeto zeto añára cuñça háiyum eto eto ပျက်ရခဲ့ပြီး mani cuñça hánare foraite, cuñça hánare sári dite hoctó óiye ne, ရောဂါရရန် biyaram óibolla သေချာလေ သေချာလေ ဖြစ်သောကြောင့် zeto cuñça hána adot goijjóm eto ki óibo, mani añárattún biyaram óre nan beci beci biyaram ókkol óibo hoóde nan dóre bóle မည်သည့်အကြောင်းကြောင့် ဖြစ်စေ ze honó torika loi óibo, ze honó babote óibo goi ဆေးလိပ်မသောက်ရန် ဆုံးဖြတ်ထားခြင်းက cuñça no háibo zeto niki añára faisala gorí rakíyum ennan အကောင်းဆုံးဖြစ်တယ် nan óilde bála. ဆေးလိပ်သောက်ရန် cuñça háibolla ဆွဲဆောင်လာပါက añára zodi honó kessú giya goródde óile, lalos dahádde óile, honó kiyóre zodi éilla zodi cuñça hámo na kiyóre atik goggo háiyum de éilla zodi hoito sádde óile, လုံးဝ ငြင်းဆန်ရပါမယ်။ Añárattún ekdom ki gora foribo, rod gora foribo, no, no háiyum, en hoa foribo. Tóile arekkán asé de añára, ချစ်ဦး သူနာပြု, ချစ်ဦး ပြုစုခြင်း ဆိုတာ, ချစ်ဦး ပြုစုခြင်း, first aid. First aid or babote añára areggwá sobok aiccúm incállah. Bála táikkon. Aró onoráttu zodi bála lage óile añárar sobok, ar añárattún ere onoráttu zodi nizottún loti sai sai zaito mone hoó dóile añárar playlist or mazé bout dóronor sobok ókkol faiba, enin sai sai zaiyo. Bála táikko, Allah hafez. Assalamu alaikum.